Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka parmingguonta, martangiang na hohom ma hita. Marende hita sian Buku Ende nomor 18 ayat 1 ro di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan, nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna, nunga dipapatar Ibana hatigoranna di adopan ni angka sipelebegu, nunga ditumpahi tangan siamunna na badia i Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, didok hatam do ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong mangkirim di haheheon dohot di hasangapon, sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Tatangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu sadari on, Psalmen 105 ayat paduahon. Endehon hamu ma Ibana, palu hamu ma parhinaloan, umpuji Ibana. Marnonangi ma hamu taringot tu haholongan angka na binahenna i sudena. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa, jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata, alai angka na gabe pintor binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion ni na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata, bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk ni ari Minggu on, Panguhum 5 ayat 1 ro di ayat 12, tajaha ma marganti soring ayat parpudi rap manjaha hita. Ende parolopolopan ni si Debora dohot si Barak. Dung i marende ma si Debora dohot si Barak anak ni si Abinoam di ari na sasada i songon on. Tangihon ma hamu angka raja, jala tarehon pinggolmu hamu angka partogi. Ahu sandiri tahe naeng marende umpuji Jahowa, ahu naeng mamiltik parhinaloan di Jahowa Debata ni Israel. Malala angka dolok maradophon Jahowa, laos songon i do dolok Sinai maradophon Jahowa Debata ni Israel. Hurangan partogi di Israel, hurangan tongon paima hehe ahu si Debora, hehe ahu gabe ina ni Israel. Lomo do rohangku mida angka siparenta Israel, dohot mida halak na torop i, angka na girgir sumeahon dirina sian lomona. Puji hamu ma Jahowa. Singkat ni suara ni angka na pagulut di lambung partuaean, diendehon boruboru i nuaeng disi angka denggan basa ni Jahowa, denggan basa ni partogi di Israel, uju na tuat laho muli tu bahalna be bangso ni Jahowa marsonang-sonang. Tole, tole ale Debora, tole, tole endehon ma sada ende, hehe ma ho ale Barak, jala togihon angka na tartaban binahenmi, ale anak ni si Abinoam. Disi ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hatindangkon ni dongan sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pe mamulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Thank you. Jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, marilah kita simak sejenak warta jemaat kita pada minggu ini. Majelis Jemaat HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta menyampaikan salam damai sejahtera kepada kita semua dan kepada jemaat yang baru pertama kali bergabung dalam ibadah Minggu di HKBP Yogyakarta, kami mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Dalam nama Yesus Kristus, kami mengucapkan horas ma di hita saluhutna. Nama Minggu, Kantate, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Topik, Allah mengaruniakan pertobatan. Ibadah kita pada pagi ini, khotbah disampaikan oleh Pendeta Bertua Parapat, S.Th., Pendeta Fungsional HKBP Jatiwaringin. Liturgis, Sintua R.R. Malau, S.Pd. Partangiangan wilayah minggu ini. Partangiangan dilaksanakan pada hari Selasa, 20 Mei 2025, pukul 18, di rumah keluarga Nyonya M. Sinaga, boru Simbolon, Jalan Imogiri Barat, wilayah Tengah. Pada hari Rabu, 21 Mei 2025, pukul 19, dilaksanakan di rumah keluarga Sintua H. Pasaribu, R. boru Turnip, Jalan Wates, wilayah Barat. Pukul 18.30 di rumah keluarga E. Siagian, R. boru Sibarani, Jalan Perjuangan, wilayah Timur. Penghiburan diakonal. Pada hari Selasa, 20 Mei 2025, pukul 18, akan dilaksanakan ibadah penghiburan diakonal bagi keluarga almarhum Bapak Marihot Pinda Samosir, boru Saragi. Alamat, Dusun Cangkringan, RT 6, Timbulharjo, Sewon, Bantul, wilayah Selatan. Dimohon kepada semua tim diakonal gereja dan seluruh jemaat wilayah Selatan diundang untuk mengikutinya. Pada hari Rabu, 21 Mei 2025, pukul 18.30, akan dilaksanakan ibadah penghiburan diakonal bagi keluarga E. Siagian, R. boru Sibarani, orang tua dari Bapak E. Siagian yang sudah meninggal. Alamat, Jalan Perjuangan, Gang Dahlia, nomor 43, Maguwoharjo, wilayah Timur. Warga jemaat bersama wilayah diundang untuk mengikuti ibadah penghiburan tersebut. Anak lahir. Pada hari Jumat, 9 Mei 2025, Tuhan telah mengaruniakan anak laki-laki bagi keluarga D.J. Sinaga, A. boru Lumbantoruan, wilayah Timur. Anak dan ibu dalam keadaan sehat, Tuhan memberkati. Meninggal dunia. Pada hari Selasa, 15 Mei 2025, di Rumah Sakit Hardjolukito, Sleman, telah meninggal dunia warga jemaat titipan atas nama Ronida Nainggolan atau Nyonya Marpaung, usia 47 tahun. Alamat Kriten Lor, Gondokusuman, wilayah Tengah. Majelis dan warga jemaat Gereja HKBP Yogyakarta turut berbelasungkawa. Tuhan memberikan penghiburan dan kekuatan bagi semua keluarga yang ditinggalkan. Kunjungan gerejawi atau tamu huria. Pada hari ini, Minggu 18 Mei 2025, kita menerima kunjungan gerejawi dari Punguan Ina Selasa HKBP Jatiwaringin, Jakarta, mahasiswa Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, Jakarta. Majelis dan jemaat mengucapkan selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta dan terima kasih untuk kunjungannya. Tuhan memberkati. Kunjungan Punguan Ina hari Kamis. Pada hari ini, Minggu 18 Mei 2025, Punguan Ina Kamis HKBP Yogyakarta melakukan kunjungan ke Gereja HKBP Solo Resort Solo. Persembahan amplop pembangunan rumah pastori. Sesuai hasil rapat huria tahun 2025, disepakati untuk mendukung kebutuhan biaya pembangunan rumah pastori, yaitu setiap bulan minggu ketiga. Dan hari ini, Minggu 18 Mei 2025, sudah disediakan amplop pembangunan agar kiranya setiap jemaat dengan ikhlas untuk mempersembahkannya. Tuhan memberkati. Pelayanan diakonal ke Rutan Kota Yogyakarta. Pada hari Senin, 19 Mei 2025, pukul 9, Seksi Diakonal akan melaksanakan pelayanan ke Rutan Kota Yogyakarta. Pendaftaran kategorisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Mulai minggu ini telah dibuka pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Bagi jemaat yang ingin mendaftarkan, dapat menghubungi kantor sekretariat pada jam kerja dengan membawa fotokopi surat baptis, surat keterangan dari gereja asal. Waktu belajar akan dimulai pada tanggal 1 Juni 2025. Dimohon agar menjadi perhatian kita semua. Tuhan memberkati. Bazar Remaja. Pada hari ini, Minggu 18 Mei 2025, Seksi Remaja mengadakan bazar. Dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan bazar tersebut. Tuhan memberkati. PHD Ama, kegiatan Ama tahun 2025 rutin setiap hari Kamis pukul 18.30 bertempat di Sopo Godang. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 18 sampai dengan 24 Mei 2025. Demikian warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati. Marende hita Buku Ende nomor 826, ayat 1, ayat 2. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Amang inang, andorang so hujaha turpuk jamita di tongatonganta di bagasan tingki on, hupatandahon ma diringku di tongatonganta, hami Pandita Bertua boru Parapat, amanta marga Siregar. Jala nunga dibasabasahon Tuhanta tolu dakdanak baoa. Yang paling besar sudah 25 tahun, nomor 2 semester 8 di ITS Surabaya, nomor siampudan semester 6 di Udayana. Jala hami manghobasi di HKBP Jatiwaringin. Alani i sahat ma tabe ni hurianta HKBP Jatiwaringin tu sude ruas ni huria na adong di Yogyakarta on. Horas. Alani i do umbahen na marende nangkiningan punguan Ina Selasa. Jadi disingkat do punguan Ina Selasa on menjadi peace. Peace deh, ya, damailah kita. Karena sebetulnya punguan Ina Selasa. Jadi daripada ganjang dohonon, molo ro hamu tu Jatiwaringin didokhon hamu peace, nunga pintor diantusi i. Boha do nangkining dibege hamu koor ni punguan Ina Selasa i? Mamuji Tuhan, mantap do kan? Mantap, imbang-imbang do tu sude. Nangkiningan Ina Priskilia ya, keren juga. Apalagi Korama, keren. Naposo Bulung, keren. STFT, kok kita nggak ketemu di Jakarta ya? Kok jadi di Jogja kita ketemu ya? Hampir matching juga sih seragam kalian dengan mama-mama. Iya, kok kayak sehati kita dari Jakarta ya? Baik, sonari fokus ma hita. Hata ni Debata na gabe jamita di tonga-tonga ni parmingguonta sadari on, i ma na tarsurat di buku Apostel bindu 11 ayat 1 sahat tu ayat 18. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma ganup di rohanta be. Alai dibege angka apostel dohot angka dongan na di Judea i ma, naung dohot do hape halak sipelebegu manjangkon hata ni Debata. Gabe dibadai angka na porsea sian Jahudi i ma si Petrus. Dung nangkok ibana tu Jerusalem, angka ninna ma: Bongot do ho hape tu angka halak na so tarsunat, jala rap mangan do ho dohot nasida. Alai jojor sian mulana ma dipatorang si Petrus na masa i, ninna ma: Uju na martangiang ahu di huta Joppe, huida ma di bagasan tondingku mijur sada inganan na bidang, na maropat suhi, tartantan sian ginjang ro di jolongku. Dung i di na hupanotnoti i, huida ma disi angka siopat patna di tano, angka binatang dohot angka na manjirir, ro di angka pidong na martongatonga langit. Jadi hubege ma soara na mandok tu ahu: Hehe ma ho Petrus, seseati ma, pangan ma. Alai ningku ma: Tongka, Tuhan. Ai ndang dung hudai na ramun manang na so ias. Alai mangalusi ma soara i paduahalihon sian ginjang: Unang ramun dok naung niiasan ni Debata. Ro di tolu hali do masa songon i, dung i ditait ma saluhutna i muse tu ginjang. Dung i tongon di na satongkin i jongjong ma tolu halak di jolo ni jabu inganannami, angka na disuru sian Kesarea mandapothon ahu. Alai didok Tondi i ma tu ahu: Na so jadi ganggu rohangku mandongani nasida. Alai angkuphu do dongan na onom on, jadi hubongoti hami ma jabu ni halak i. Dibaritahon ma tu hami naung niidana surusuruan i jongjong di bagasan jabuna, na mandok tu ibana: Suru ma tu huta Joppe, manjou si Simon na margoar Petrus. Hatahonon ni i do tu ho hata na tau paluahon ho ro di sandok isi ni jabum. Alai mamungka dope ahu marjamita disi, gabe songgop ma Tondi Parbadia tu nasida, songon na tu hita di mulana i. Disi ma huingot hata ni Tuhan i na nidokna i: Ai aek do dididihon si Johannes, alai Tondi Parbadia do dididihon ho tu hamu. Antong, tung margogo ma ahu mangambat Debata? Anggo dos do hape silua na binabasabasahon ni Debata tu nasida, songon na tu hita, angka naung gabe porsea di Tuhan Jesus Kristus. Dung dibege nasida hata i, hohom be ma, gabe dipuji ma Debata, angka ninna ma: Asa dohot do hape tu halak sipelebegu dilehon Debata hamubaon ni roha asa mangolu. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, di jaman saonari on ada kebanggaan tersendiri bagi banyak masyarakat ketika dia boleh memiliki misalnya tiket eksklusif Pakaian merek eksklusif, tempat duduk eksklusif. Mansai las do roha ni godang halak. Karena merasa dengan brand eksklusif itu atau eksekutif, orang merasa ibana punya halobian sian angka donganna. Tidak kelas biasa. Alani i do molo angka eksekutif, eksklusif, agak lebih mahal. Ternyata di partondion pe di gereja mula-mula, alana Kisah Para Rasul manang kitab Ulaon on, on ma kisah perjalanan gereja mula-mula, angka halak Kristen na parjolo, dung manaek Tuhanta Jesus Kristus tu banua ginjang. Ternyata mereka merasa mereka itu lebih eksklusif, lebih eksekutif dari orang-orang lain. Ala boha, nga adong be merek nasida angka naung nitobus ni Jesus Kristus. Ala memang boasa tarihot-ihot, karena paham orang Yahudi juga, mereka memiliki keyakinan mereka lebih hebat dari agama lain. Ala di pikiran nasida, ala pinompar ni si Abraham nasida, pomparan ni halak Jahudi Israel nasida, halak i ma na umjago sian sude. Ala marsunat nasida, ala adong patik ni ompung ni nasida, mereka merasa lebih spesial dari yang lain. Hape ternyata halak sipelebegu na so marsunat diboto nasida ma marale-ale tu si Simon Petrus. Mereka menjadi kecewa. I ma latar belakang ni turpukta on. Holan ro si Petrus nangkok tu Jerusalem, pintor protes halak i. Aha ma protesna i? Ai bongot do ho hape tu jabu ni sipelebegu. Boasa laho ho tu angka na so marsunat i? Ninna angka rasul dohot angka na porsea. Ala menurut nasida, holan surung-surung ni halak i do molo ro angka apostel i, molo rap dohot angka apostel i. Merasa mereka songon na turun kelas do ibaen si Simon Petrus on hita bah. Gabe laho ibana, mangan ibana di jabu ni i ma na margoar keluarga Kornelius. Kecewa nasida. Hape ndang diboto nasida, na mangula do Tondi ni Jahowa ndang holan tu sekelompok. Nggak ada eksklusivisme anggo di bagasan Debata. Sarupa do sude di adopan ni Debata, na marsunat, na so marsunat, laki-laki, perempuan, Jahudi, Junani, dos do di adopan ni Debata. Lupa nasida disi bahwa Kristus Yesus datang menyelamatkan semua umat manusia. Umbahen na didokkon kasih dan cinta Tuhan Yesus secara universal. Dia datang tidak hanya untuk satu kelompok. Dia datang bukan hanya untuk orang Batak. Dia datang bukan hanya kepada kita kelompok HKBP. Jadi angka inang, molo mardongan angka anakta, borunta, tor tasungkun, boru aha? Nggak pake boru ma, inna. Boha do perasaanmuna? Angka ibu-ibu on. Songon na adong mengganjal i ate-ate ate. Ala herana boru Batak i do, paten kali boru Batak itu menurut kita, ya kan? Ini macam boru Batak itu menurut kita. Hape angka boru Jogja pe paten kalinya. Ake boha do. Asal ma Karis, alai i pe ra inna rohanta do, molo so adong pe, baru pe tarterima ate. Kan itu ya. Terus ro pacar ni borunta. Marga apa pacarmu itu, inna. Itu ro, kepo banget sih mama ini, nanya marga, nggak pakai marga, tor inna. Tor boha do, lemas do perasaanmu angka amang? Bah, lemas hamu, hape nga i Jogja hamu. Bah, tor tabaen margana. Molo ndang adong, marga Siregar baen hamu. Molo ndang bo marga Parapat. Menerima do hami. Nah, asal ma Kristen. Tapi memang tak dipungkiri, terkadang dalam sanubari ini pasti ada perasaan yang seperti orang Israel dan orang Yahudi ini. Hape kenyataanna, nga marsaor hamu di Jogja on. Lambok-lambok ate, angka boru Jogja i. Boha do, lambok-lambok do? Songon na ragu-ragu hamu. Ai tong dope huroha eksklusivisme i dipingkiri hamu ate. Nah, molo marhela hamu tu halak Jogja i, ba boi do ibonceng-bonceng simatuana. Ayo, Mak, kita belanja, inna. Mau ke pasar apa, Mama? Kan gitu ya. Nah, songon i do molo parumaenta i. Mungkin amang sudah martapian katanya kan. Nah, molo boru Batak dia olo mandok songon i ate kan. Tapi boru Batak sih baik-baik. Nah, baik-baik sih ya. Jadi makanya kalian mahasiswa STST, jangan dulu terus pacaran sama orang Betawi, ya. Nah, sama orang kita. Nah, gitu NHKBP juga. Kalau boleh, pasti mama masih menanya marga. Bapak pun masih menanya marga. Jadi, memang kan ada banyak TikTok kalian yang muda-muda ini kan, sampai kayak di, gimana perasaan mereka, mama-mama Batak dan bapak-bapak Batak ini. Nah, alai annon, pasti kamu merasakan kalau kamu tua. Nah, karena kalian nggak muda terus kan, akan menjadi pengganti kami, akan menjadi sintua masa depan, akan menjadi song leader masa depan, akan menjadi pemain musik masa depan, akan menjadi korama masa depan, korina masa depan. Pada waktunya nanti kita akan paham kenapa itu bisa terjadi. Umbahen na hubaen i asa taantusi do sabutulna, alana songon i do pangkilalaan ni dongan ni apostel i. Kayaknya bagi mereka nggak nyaman, mangganjal di rohana molo adong halak na gabe Kristen siihuthon Jesus berbeda sian bangso ni nasida. Walaupun pada akhirnya dipatorang si Simon Petrus ma aha do na terjadi sebelum i. Ternyata, dan itulah titiknya bagi kita juga orang Kristen zaman sekarang. Dibereng ibana ma ro sian banua ginjang sada abit na ditantan, di bagasanna adong ma disi nasi opat pat na manjirir. Apa yang mau dikatakan melalui penglihatan itu? Didokkon, pangan ma. Karena menurut mindsetnya si Petrus, ndang boi allangon ni halak i non i. Ala adong do peraturan-peraturan ni ugamo ni halak i, i dia sipanganon na so boi sipanganon dohot na boi panganon. Hape ro ma na sian ginjang i, pangan ma ninna. Gabe didokkon ma, unang dokkon ramun na niiasan ni Debata. Dibilang itu di Matius 11, bukan yang masuk dari mulut yang haram, tetapi yang keluar dari pamangantaon. Alani i do ndang adong di hita sipanganon na haram. Sian mulai sigagak duhut sahat tu sigagak solop. Sude iallang. Ate kan. I do hubereng. Enak banget. Ate kan. Dari yang paling empuk sampai yang empuk sekali. Sude. Alani aha? Secara haporseaonta ndang adong na haram. Kecuali kalau alergi dia, unang ipaksahon antong. Ai nangkin idokkon inang pandita, bertua sude do boi allangon. Hape nga alergi ibana, nga marsahit, sai tong diallangi, jangan salahkan aku ya. Jadi, bah, memang ba dibereng be perasaan dohot pardalanan ni kesehatanna. Songon i nang angka ompung doli, molo didokkon ompung boru, nggak boleh makan bandal inna. Boto hamu na roha bandal? Bagian dalam. Ah, angka ate-atena, ate kan, molo antar digoi ompung boru angka ompung doli, taatlah kepada polisi Toba. Nah, ya, alana halak i do annon na mamboto kesehatan ni angka ompung doli, supaya panjangnya umur ompung doli. Karena mereka belum mau masuk inahanna. Nah, jadi ayo dituruti ya, angka amang, angka inang juga. Kalau udah tahu ada sakitnya, jangan semua dimakan. Unang gabe alasan firman Tuhan sadari on. Sude inna, harus juga diukur takaran kesehatanna. Jadi memang sebetulnya bukan hanya di letak makanan i na naeng dohononna disi. Naeng pataridahon do i ketika Tuhan berkarya dalam hidup seseorang, berubah ma pola hidupna. Adong ma transformasi, songon goar ni taonta HKBP di bagasan taon on. Transformasi. Ada perubahan mindset. Bukan lagi eksekutif dan eksklusivisme yang harus kita pelihara. Alai ingkon ma hita inklusif, terbuka kepada semua orang. Apalagi hita di zaman na modern nuaeng on. Ndang holan halak Batak jolma i portibi on. Ndang holan HKBP gareja di portibi on. Ada banyak gereja, tapi ingat, harus tetap berdiri di brandmu masing-masing. Kalau kita HKBP, ikuti alur HKBP. Kalau memang sudah tidak suka di HKBP, ke mana suka, silahkan. Unang, ibana terdaftar di HKBP, alai diparoa-roa HKBP. Ala sai laho ibana marminggu tu angka na asing i. Ah, ndang binoto on HKBP on, holan hepeng, holan hepeng inna. Ate kan, ala hubereng adong naek tu pembangunan, pembangunan pastori, ate kan. Nah, jadi hape ibana ndang hea mangalean. Sekadang orang yang banyak bernyanyi, bernyanyi tanda kutip ya, nah, on do na maol. Hape molo laho ibana tu gereja na asing, holan didokkon, "Serahkanlah semua apa yang ada padamu kepada Tuhan," inna. Pintor sude i paleani. Nah, hape dung mulak tu HKBP, ai so binoto on, inna muse. Hape dung laho mate, "Adong bah, ingkon HKBP do mangkubur au," inna. Kan gitu banyak ya. Kemarin aku mengubur seorang jemaat kita HKBP Jatiwaringin. Jadi, hape berendeng kuburanna on dohot sada halak Batak. Rupanya ndang sagarejanta. Ndang adong marende. Aha i antong, sonang mamodom dohot sai masipaidaan i. Ibereng, hubereng hami memang hape maracara kenegaraan do halak i, ala salah satu orang yang dibanggakan do na monding on. Anggo angka acara kenegaraan on mantap do. Alai ndang adong ende, kemudian ndang adong marbaju songon bajungkon i kuburan i. Pintor adong ma tondong ni na monding on inna. I ma kan, ndang adong songon baju ni nian, inna, mandokkon bajungkon. Ah, dohot, ndang adong endena inna, lamu hubege, lamu hupaleleng antong mambuka bajungkon. Asa iboto hamu, inna rohangku, kan. Lamu gogo endenami on. Asa karena itu shock terapi. Sai inna rohangku ma, rupanya masih bisa banyak yang mencintai HKBP. Walaupun na so tarjua do mungkin laho tu na asing. Alai, kalau memang sudah nggak mau di HKBP, ya nggak apa-apa te. Annon merek i surgo, ndang holan merek ni HKBP. Sude merek do annon i surgo. Yaitu siapa orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Alai kalau kita di mana berdiri, ya di situlah langit dijunjung. Kalau kita di tanahnya HKBP, di gerejanya HKBP, junjunglah HKBP. Jangan diomong-omongin, jangan dikata-katai. Ndang adong jago pandita ni HKBP marjamita, inna settong. Ate kan? Hamuna ma na mamboto di Jogja on, karena banyak tamu kita, banyak pendeta yang sudah berkhotbah di sini. Bukan mau dibikin-bikin itu. Terkadang nggak pun dia semarak, alai Tondi ni Jahowa adong di nasida. Jadi kadang jangan tertipu dengan casingnya saja. Alai bereng ma, ise do i, na miniahan ni Debata do i, na pinillit ni Debata do i, boasa boi ibana marjamita, alana memang naposo ni Debata. Ada dulu pengalaman kami, seorang teman pendeta. Menurut kami dan menurut orang-orang, nggak semarak. Hape adong ma sada ruas mendapat keberuntungan yang luar biasa. Tanona hona ma proyek tol. Jala arga hian ma tong. Ninna ibana ma, ingkon boanonku do sada keluarga ni pandita tu Jerusalem. Ninna tong. Jadi angka naung godang pengalamanna mungkin merasa percaya diri. Au na marabuanonna, ninna. Hape dungkon ipillit, si anu do inna, pandita na parsip, ndang pola godang mangkatai, tapi dia banyak melayani. Tarsonggot, tartokon ma. Dungkon idokkon dohot angka na, boasa inna. Dia mengalami perjalanan kerohanian bersama dengan beliau. Keluarga itu memiliki sebuah chemistry di dalam Tuhan. Gabe diboan ma parhohom, parsip, na so godang mangkatai, dan mungkin menurut orang ndang heboh-heboh songon angka na diinginkan. Luar biasa kalau Tuhan berkarya bukan hanya di penampilan, tapi Dia bisa meresap ke dalam hati banyak orang. Alana Tondi Parbadia na mangula, ndang alani dirina, alai alani Tondi Parbadia. Hape sonari boi do memang fasilitas karena YouTube, jadi banyak kita mendengarkan khotbah-khotbah. Ibaen muse, tolong di-subscribe ya, inna tong ate kan. Boleh, boleh-boleh saja. Tapi ingat, secara kerohanian tidak portibi yang menentukan. Ada Tuhan yang bisa melihat bagaimana motivasi hati kita dan bagaimana hati kita di tengah chemistry bersama dengan Tuhan kita. Ala boha, boi do dipangke Debata na so porsea hinan pe gabe porsea. On ma na masa on. Terjadi perubahan, terjadi hamubaon ni roha tu halak sipelebegu. Ndang sae dope marjamita si Petrus. Mereka sudah merasakan bahwa ada Roh Tuhan yang mengubah hati mereka satu keluarga. I ma nangkiningan si Kornelius i. Karena di hadapan Tuhan semua bangsa sama. Sarupa do hita angka amang inang. Molo pe adong hita na memiliki jabatan tinggi, ingatlah, itu semua adalah anugerah dan berkat Tuhan. Molo adong hita na susah, jangan berkecil hati. Minta kepada Tuhan. Pasti Tuhan akan mencukupkan apa yang kita butuhkan di tengah-tengah perjalanan hidup kita. Karena Tuhan itu adalah Allah yang Maha Tahu, Allah yang mengenal kita, Allah yang sungguh-sungguh hadir di dalam kehidupan setiap makhluk ciptaan-Nya. Ai ndang Debata huroha manompa hita? Pasti ketika Tuhan menciptakan kita, Dia akan memelihara kita. Dia akan mencukupkan apa yang kita butuhkan. Dia akan menolong kita di setiap sesi-sesi kehidupan yang harus kita lewati. Memang terkadang bisa songon na lebih maju donganta. Hape ndang hea mungkin menurut hita, ai jarang do i marminggu, hape au parminggu do, hape godang persoalanku, hape inanta si aha i ndang hea i laho marminggu. Ah, kayak gitu kan? Ada perasaan kita kayaknya lebih baguslah saya dari dia. Hape angka anakkonna, bah, sude angka jago-jago. Hape iba marminggu, ndang marnadong dope pacar ni anakkon niba nang pe nga 25 taon. Anggo mungkin menurut pikiran ni jolma, sekalian promosi maksudku ya, ini naposo bulung, iya kan? Ate bea, orang Jatiwaringin, angka ina on, adong do naung anakna naung naeng mangalului jodoh, adong boruna naung porlu mardongan saripe, ba ndang tingkina dope, jangan takut-takut. Minta nomor saya dari pendeta kalian. Nanti kukasih nomor ibu-ibu ini. Tong do ate. Hata-hata dia tong do pikiran i ate. I do antong na margareja on ate. Molo adong di iba pola tu halak kan i do. Jadi intor laho ma annon, ro ma hita bulan 12 marpesta i Jatiwaringin, molo ndang marpesta i Yogyakarta. Ala boha, on ma hasil di kunjungan i. Ala sarupa do hape HKBP di Jogja dohot HKBP di Jatiwaringin. Samanya kita semua. Kadang kan perasaan seperti itu. Au burju marminggu. Boasa ndang marna ro dope rongkap ni anakhonku. Nga 50 tahun. Ndang ro dope. Banyak loh. Banyak anak-anak kita yang laki-laki sudah sampai 2 bulan yang lalu 60. Hape ternyata naeng menuju 61 marrongkap, marrongkap dung matua. Nah, iya. Dan ternyata mereka pacarannya waktu kuliah dan sama-sama single. Hale huroha ndang marbinoto be manang tu dia, dung pe nga pensiun be, ba gabe pajumpang. Iya, kenyataan itu loh. Dan ada juga pernah ada jemaat saya di satu tempat seperti itu. Jadi hubereng ma, hurik naeng konseling pernikahan, hurik pun naeng konseling naeng manang na anakhonna naeng menikah manang tardidi. Husungkun. Inang, isan do konseling tardidi ningku. Ba gabe maila au. Daong inang, naeng konseling pernikahan do hami. Iya, rupanya bisa. Kalau Tuhan berkehendak, kenapa enggak? Bisa. Dan bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Jadi jangan terus berkecil hati, angka ompung boru, ompung doli. Kalau masih ada anak-anak kita yang seperti itu, kerjanya sudah bagus, nggak tahu apa yang kurang, penampilannya cantik, ganteng, alai boi songon i terlambat sian angka donganna. Semangat terus. Bahwa Tuhan bersama dengan Roh Kudus-Nya bisa merubah apa yang tidak kita pikirkan. Karena bagi Dia tidak ada yang mustahil. Molo adong angka na marsahit, ndang ra malum, nga sai martangiangi au Tuhan, hape ndang ra malum. Sabar. Semuanya akan indah pada waktunya. Si Paulus pe hea do marsahit. Martangiang ibana, dipangido tu Jahowa. Alai ndang marna malum sahitna i. Didok ibana ma, tuk ma asi ni roha ni Jahowa di au. Dalam sakitku, dalam kelemahanku, asa boi au margogo, ninna ibana. Karena memang bukan main-main. Tuhan kita itu adalah Allah yang luar biasa. Siapa pun bisa dirangkul-Nya. Apa pun yang tidak mungkin bagi kita bisa terjadi bagi Dia. Alani i semangat do hita torus. Jala jangan merasa holan Tuhanta ma Tuhan Jesus i. Tidak. Boi do annon tiba-tiba hita pajumpang i surgo dohot angka na menurut kita tidak seperti kita. Nah, jangan kaget nanti. Pastikan yang sekarang, pastikan diri kita menjadi bagian dan arak-arakan orang yang percaya kepada Yesus, supaya kita nanti masuk ke dalam kerajaan surga. Asa di portibi pe mandapot tua, di surgo pe mandapot inganan. Alani i amang inang, molo sadari on goar ni minggunta Kantate, endehon ma sada ende na imbaru di Jahowa. Apakah harus kita gubah satu lagu yang baru? Daong. Tapi persaksikanlah bahwa kasih setia Tuhan selalu baru setiap hari. I do ende na imbaru, manghamauliatehon denggan basa ni Jahowa yang selalu baru setiap hari di dalam proses perjalanan kehidupan kita. Karena Dia hadir, ada bersama-sama dengan kita. Jadi jangan pernah merasa Tuhan itu jauh dari kita. Tadi kalau ndak salah saya, STFT itu, bahwa Tuhan ada di dalam kehidupan saya, di semua sisi kehidupan kita. Dia nggak pernah meninggalkan kita. Jadi molo lebih pe menurut hita donganta, mauliate ma do tu Jahowa. Alai au pe Tuhan, naeng ma tarpasupasu, supaya aku bisa menikmati berkat dan kebaikan-Mu. Harus kita yakini segala sesuatu ada bersama dengan Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami pardenggan basa na sumurung, asi ma roham di hami. Lehon ma di hami Tondim, molo hatam na badia naung hubege hami. Sarupa do di Ho sude ale Tuhan, ragam ni jolma na tinompami. Dohot do sipelebegu diloas Ho marhamubaon ni roha, lam ma hami angka naung mangkaporseai Ho. Lehon di hami tongtong hamubaon ni roha mananda denggan basa ni Jahowa, nang pe sipata marragam parungkilon na huadopi hami, marragam proses ni ngolu na huadopi hami. Alai pos rohanami, Debata ma na mandongani hami. Debata na mamasumasu hami, tarlumobi di na ro hami huriam HKBP Jatiwaringin, rap dohot punguan Inna Selasa, mangebati huriam na di Yogyakarta on. Asi ni roham ma ale Tuhan, mamasumasu hami tarlumobi huriam on. Pasupasu angka pangula, pandita, sintua, angka ruas na mangalehon roha dohot pingkiran. Nang ale Tuhan, molo tung adong pe angka na ringkot di tongatonga ni huriam on, pasupasu, mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amen. Naeng mamu papungu pelean ma hita, ala ni i hata ni Tuhanta na mamangkulingi hita, i ma Poda 3 ayat 9, pasangap ma Jahowa marhite sian hamoraonmu, dohot marhite sian patumonaan ni sandok pangomoanmu. Marende ma hita laos papungu peleanta.